الهنية صلى الله عليه مبتدئا من الشكر الجميل مطايا صلى الله عليه وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية صلى الله عليه المنتقل في الغرر الكريمة والجبال صلى الله عليه وأستملك الله تعالى رضوانا يحص العترة الطاهرة النبوية صلى الله عليه ويؤم الصحابة والأتباع وموالاه واستجديه هداية لسلوك السبل الوادحة الزلية وحفظا من الغواية في حطة الخطأ وانظر من قصة المولد النبوي برودا لسانا عبقريا نادما من النشب الشريف كذا تحل المسامع وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عاذر اللهم قبره الكريم بأرب شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وبعد فأقول هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حملت خصاله السنية ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي انتمى الارتقاء العليا ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاسيه في بلاد قطاعة القسية إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنى إليه الكثير وارتضاه ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية فسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضر بن نذار بن معاد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم عليه الصلاة والسلام وأمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى النبي إسماعيل عليه الصلاة والسلام نسبته ومنتماه فعلم به من عقد تعلقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى لا سبون تحسيب العلا
ربي حلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا قدوس سددي وفخاري أنت في اليتيمة العسماء وأكرم به من نسب ظهر الله تعالى من سفاح الجاهلية وورد الزين العراقي وارده في مورده الهني صلى الله عليه حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا الاسم تركوا السفاح فلم يصيبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه سرت وسرى نور النبوة في أسارير غارهم البهية وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وبنيه عبد الله عبد اللهم قبره الكريم بأرب شري من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية صلى الله عليه فإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقر من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا وكسيت الأرض بعد طول جنبها من النبات هللا سندسية وأجمعت ثمار ودن الشجر للجاني جنان ونطقت بحمل كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية وظلت الأسرة والأسنام على الوجوه والأفواه فتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واحتست العوالم من السرور كأس حميان وبشرت الجن بإذلال زمنه وانتهكت الكهنة ورهبت الرهبانية فليس بخبر كل حبر خبير وفي حلى حسنه تام رجت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته محمدا صلى الله عليه وسلم لأنه ستحمد أقبال عقل اللهم قبره الكريم بألف شهر من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه
ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية صلى الله عليه توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله صلى الله عليه وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النزرية صلى الله عليه ومكث فيهم شهرا سكيما يعانون سقمه وشقاه صلى الله عليه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية صلى الله عليه وآن للزمان أن ينزلي عنه صلاة صلى الله عليه أمه صلى الله عليه وسلم ليلة مولده صلى الله عليه وسلم آسية ومريم عليهما السلام في نسوة من الحظيرة القدسية صلى الله عليه وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلى لو سناه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فالتفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكشير وغالي أنت مصباح صدوري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد
غيري يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك رأي وجهك يا سعاد مرحبا مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا عوضك يا صافي مبارك مرحبا مرحبا وردنا يوم النصور مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك بك نسأل وبجاه إلهي ذنوبا كل ما قصر صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا واهدنا نجس بيني أي به نسعد نور شان ربي بلغنا بجاهي بجواري خير مقعد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى
ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وآتنا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسمي يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله واللاحين يتجادل يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما ثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين. صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما واجزي عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته. وأتي الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة. وابعث المقام المحمود الذي وعدته وارزقنا شفاعته يا أرحم الراحمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم اجعلنا وأهلنا وأزواجنا وذرياتنا مشايخنا مريدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وحيثما كانوا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واشرنا غدا في زمرته وسعمل سنتنا وسنة في مدحه ونصرته. وحين وإيهم مستمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا وإيهم على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا وإيهم معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا وإيهم معهم في كسورها فإنه أول منزلها. وارحمنا وإيهم يوم تشفي بالخلائق فترحمها. اللهم إنك لحضرنا قرأة مولد نبيك الكريم فافض علينا وعليهم ببركته لباس العز والتكريم. وأسكننا وإيهم بجوار في دار النعيم ونعمنا وإيهم في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله وآله الصديق والوفاء كلنا معينا ومسعفا وبوينا من الجنة غرفا. وارزقنا بجاهه صلى الله عليه وسلم عندك يا الله قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار. غفر عنا عنهم الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله. واحرسنا وإياه من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار. وتقبل منا ما قدمنا من سير أعمالنا في الإعلان والإسرار. وارحمنا بهم برحمتك واغفر لنا ولهم إنك أنت العفو الغفار يا غفار. إلهي تميم نعم علينا ووفقنا لشكرك ما بقينا. ذكنا برد عافيك والعوافي وهون كل مطلوب علينا. فإنا لا نعول في مهمنا لما بنا ولا ما قد لقينا على أحد ولا سبب ولكن إذا ضاقت فكنت لها قوينا. وصل على رسولك كل حين محمد النبي الزكي الأمين كذلك وأصحاب الكرام وموالهم والتابعين
Ya ilahi bihaqihi damiril bagya wal fasad. Ya ilahi bihaqihi jud bilutubika ya jawad. Ya ilahi bihaqqi yatina sula wal murad hasal al qasd wal murad wasafal waqtu wal widad. Wa biru ya Muhammad farihat anfusul ibad an gharami wa lawati la tuharrikni fil malam. Dhaka dini wa millati dhaka li ghayatul maram. Mihnati fihi ladzati salwati lil hawa haram. Ma futintum ka fitnati sadiduni bila kalam. Sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam syulillahi lahul fatihah. Kana amdikum syurubun mustaqim sallallahu alaihi wa sallam alaihim waradhdallin. Rabbi ighfirli amin. Dilanjut pembacaan Manaqib Sultanul Auliya Burhanul Asfiya Sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul ali. Allahumma anshur nafahatir ridwani alaih wa amiddana bil asrari allati أودعتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بكامل الشريعة وخالص الدين وعلى جيد رسالته بباهر الخوارق وأيده بكرمات الأصحاب المهتدين وخص من شاء من أتباع ملته بالرقي إلى أوج المعارف والحقائق وأفاض عليه من بحور المواهب اللدنية ظرف اللطائف وشوارق الرقائق فأصبحوا هداة الأمة وقادتها إلى العزيز العليم سالكين بعباد الله تعالى من سبل الإرشاد على الصراط المستقيم. وآل الله عليه وعليهم زاكي الصلوات والتسليم ووفقنا للاهتداء بهداهم والاقتداء بأثارهم والاقتباس من مشكاة أنوارهم في حندس الجهل البهيم ما عطرت مناقبهم معاطس الأسماع الواعية وطليت آي فضائلهم فكانت إلى النهوض إلى الله داعية. أما بعد فيقول المفتقر إلى فضل الكريم المنجي جعفر بن حسن بن عبد الكريم البرزنجي رضي الله عنه: هذه نبذة من أحوال القطب الرباني والغوث الصمداني سلطان الأولياء العارفين وإمام العلماء السالكين الناهلين من بحر الحقيقة والغارفين السيد الشريف والسند الغطريف الحسيب النسيب ذي المقام العلاء والنادي الرحيب سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العلي ورضي عنه. بلغه الله تعالى بنفس القوي والحفي جنة القرب والأماني وعقد نظمته من فرائد عمله وقوله لتتشنف بدرره أسمع الحاضرين عند عمل مهمه وحوله. انتخبته من كلام بعض أرباب الطريقة ومن له في حضرة الشيخ عقيدة محكمة ومحبة وثيقة كالشيخ عبد الوهاب الشعراني الذي لاح له الفلاح والسراج الدمشقي صاحب كتاب نتاج الأرواح رغبة في نشر أحوال الجمل وبث مناقب الأخيار واستنزالا لصيب الرحمات والبركات الغزار إذ بذكرهم تفتح أبواب السماوات العلية وتنهل من حظيرة القدس سحب الفيوضات الإلهية. وفصلته بوسائط من لآل التراضي عنه وطلب الإمداد بأسراره فليجهر بذكر الحاضرون عند بلوغ القارئ إليها في أخباره.
وسميته باللجين الداني في ذكر نبذة من مناقب القطب الرباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، فأقول هو شيخ الكامل وجهبذ الواصل ذو المقامة العالية الشريفة والأقدام الراسخة والتمكن التام والأحوال المنيفة والكمالات الشامخة، القطب الرباني والنور الساطع البرهاني والهيكل الصمداني والغوث النوراني، وهو أبو محمد بن عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العلي ابن أبي صالح موسى جنكي دوسات، وقيل جنكا دوسات ابن عبد الله ابن يحيى الزاهد بن محمد بن داود بن موسى الثاني ابن عبد الله الثاني ابن موسى الجون ابن عبد الله المهدي ابن الحسن المثنى ابن الحسن الصبت ابن علي ابن أبي طالب وابن فاطمة الزهراء البتول رضي الله عنهم بنت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الرسول رضي الله عنهم أجمعين وعليهم السلام. نسب كأن عليه من شمس الضحى نورا ومن فلك الصباح عمودا، نسب له في وجه آدم لمعة منحت ملائكة السماء سجودا، نسب كتاب الله أوفى حجة في مدحه من ذا يروم جحودا، يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو angkat pandanganana aminan ya Rabbana bil haykalin nurani al-bazi abdil qadiril jilani ya sir lana kullal umuri wa'afina min kulli hammin aw bala'aw ani usluk bina nahjal hidayati wahmina min syarri kulli mu'anidin awjani ya sihir lana kullal umuri wa'afina min kulli hawlin aw bala'aw bi abi abdillahi farrij karbana waqdi hawaij
عبدك الوالهاني يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني وبجانك دوست يا إلهي أغنني واجعلني في بحر المحبة فاني يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عادي بالقطب عبد الله داوي علتي وبيحيى أحيي القلب بالعرفان يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني بمحمد وأبي داود أكسني ثوب البهاء والود في الأزمان يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني بأبي عبد الله أصلح شاننا ولديننا فاحفظ من النقصان يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني والطف بنا في كل ما قدرته بالجود مسجود بخير جناني يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء
الله للإحسان محضا راقني ثم اكسني بمعاني يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو بالأنوار الحسن المثنى ناوران عقلي ولا تتركني للأكوان يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني وأبيه أول كل كتب باهري سبط النبي المصطفى العدناني يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني حسني الزكي بن الإمام المرتضى حامل وغيث الندى الهتاني يسير لنا كل الأمور وعافنا من كل هم أو بلاء أو عاني اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه وحيث انتهى ما أردناه وتم ما اهتممنا به وقصدناه فلنرفع إلى الله تعالى أكف الابتهال ونتوسل به وبنتائجه أرباب الأذواق والأحوال فنقول بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأنفاس هذا العارف الأكبر والسر الأطهار الوارث المحمدي صاحب الإدلال على البساط العندي وبالسالكين على منهاجه الأنوار والمغترفين من منهج معارفه العظم الأزخار أن تمدنا بطيب أنفاسهم وتدني لنا من ثمار غراسهم يا أيتها الأرواح المقدسة يا ختم يا قطب يا إماماني يا أوتاد يا أبدال يا رقباء يا نجباء يا نقباء يا أهل الغيرة يا أهل الأخلاق يا أهل السلامة يا أهل العلم يا أهل البسط يا أهل الجنان
والعطف يا أهل الضيفان يا أيها الشخص الجامع يا أهل الأنفاس يا أهل الغيب منكم والشهادة يا أهل القوة والعزم يا أهل الهيبة والجلال يا أهل الفتح يا أهل معارج العلا يا أهل النفس يا أهل الإمداد يا أهل صلصلة الجراس يا قطب القاهر يا قطب الرقائق يا قطب سقيد الرفرف ابن ساقط العرش يا أهل الغنى بالله يا قطب الخشية يا أهل عين التحكيم والزوائر يا أهل البدلاء يا أهل الجهات الست يا ملامية يا فقراء يا صوفية يا عباد يا زهاد يا رجال الماء يا أفراد يا أمنا يا قراء يا أحباب يا أجلاء يا محدثون يا سمراء يا ورثة الظالم لنفسه منكم والمقتصد والسابق بالخيرات أيها الأرواح الطاهرة من رجال الغيب والشهادة كونوا عونا لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في نجاح الطلبات وتيسير المرادات وإنهاض العزمات وتأمين الروعات وستر العورات وقضاء الديون وتحقيق الظنون وإزالة الحجب الغياهب وحسن الخواتيم والعواقب وكشف الكروب وغفران الذنوب عباد الله رجال الله أغيثنا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نحظى بفضل الله ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله سألناكم وللزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله فيا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي عسى تأتي بشارتي ويصفو وقتنا لله بكشف الحجب عن عيني ورافع البين من بيني وطمس الكيف والعين بنور الوجه يا الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله اللهم وكما حضرتنا ختم كتابك الذي عرضت به عن شرعك أحمك ووحيك الذي أنزلته مفرقا بين حلالك وحرامك وندبتنا لتعرض ثواب الجسيم حذرتنا عن لسان وعد شدائد عذابك الأليم فاجعلنا ممن تلين قلوبهم عند سماع آياته ويدون لك بامتثال أمره ومنهياته فاجعله نورا تسعى به إلى عرصات القيامة وسلما نعرج به إلى دار المقامة اللهم وسهل به علينا كرب السياق تدنا منا الرحيل وبلاغة الروح منا التراقي وتجلى ملك الموت لقبضها من حجب الغيوب وقيل من راق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق وصارت الأعمال قلائد في العناق اللهم لا تغل يدا إلى العناق كفا تضرعت إليك واعتمدت في الصلاة عليك راكعة وساجدة بين يديك ولا تقيد بينك للجحيم أقداما سعت إليك وبرزت من منازلها إلى المساجد الطامعة فيما لديك ولا تصم أسماعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم ولا تطمس بالعمى عيونا بكت في ظلم الليالي خوفا من عذابك الأليم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد شفيع أرباب الذنوب وعلى آله وصحبه أطباء القلوب وعلى أمته الذين كشفت لهم كل محجوب وأنلتهم كل محبوب ما هبت النفحات السحرية وتعطرت المجالس بعرف أخبار الأخيار الزكية المسكية آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى حضرة سيدنا قطب الأقطاب سلطان أولياء برهان العصر سن الشيخ محمد عبد القادر الجيلاني قد وصل سر علي شيء لله له الفاتحة ربي اغفر لي آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni sayyidina Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Para jamaah sekalian dan segenap umat Islam dimanapun berada, rahimakumullah wa baraka lana wa lakum jami'a wa li jami'i ma mannallahu tabaraka wa ta'ala bihi alaina wa alaikum wa hafizana wa iyyakum min kulli su'in wa makruhin fid dunya wal akhirah wa min jami'il fitan wal mihan wal ihan wal bala wal ghala wal waba. Para jamaah sekalian, kita bersyukur kepada Allah di sore hari ini dipertemukan kembali dalam majelis ilmunya, dalam majelis zikir kepadanya, dalam majelis mengagungkan, mengingat, memuji baginda Sayyiduna wa Maulana Muhammad SAW dan mengenal lebih dekat. Dan juga majelis memuliakan, mengingat, mengkisahkan salah satu cucu baginda Rasulullah SAW yang Allah jadikan sebagai kutubnya para kutub, rajanya para wali-wali Allah, yaitu Sultanul Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu ali, dan beliau adalah sebagai muassis thariqah Qadiriyah. Berapa banyak para wali-wali Allah daripada murid-murid beliau yang diangkat menjadi wali Allah, dan murid-murid daripada murid-muridnya, dan murid-murid daripada murid-muridnya, daripada murid, terus sampai di masa kita masih banyak murid-murid thariqah yang tersambung kepada Sultanul Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu ali, dan kesananya tersambung kepada datuknya Sayyidul Wujud Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di mana mengingat Allah dan mengingat Rasulnya dan juga mengingat kekasih-kekasihnya adalah merupakan amal soleh, merupakan garapan hamba-hamba Allah dalam hidupnya. Jadi dalam hidup manusia yang selamat, manusia yang beruntung, begitu pula bangsa jin. Di dalam hidupnya di dunia ini oleh Allah Ta'ala diajari berbagai keilmuan dan diajari berbagai akhlak yang mulia, diajari berbagai ucapan-ucapan yang agung, diajari berbagai perbuatan-perbuatan yang soleh yang dilakukan oleh jasad, diajari niat-niat yang mulia dalam hati, diajari amal-amal hati yang agung. Itulah kehidupan hamba-hamba Allah yang beriman kepada Allah, yang percaya kepada Allah sebagai Tuhan yang hak, yang percaya kepada kitab-kitab Allah sebagai kalamullah yang hak, yang percaya kepada seluruh utusan Allah sebagai utusan Allah yang hak,
yang percaya kepada Islam sebagai agama Allah yang hak. Bahwa dalam kehidupan ini orang-orang yang beruntung daripada hamba-hamba Allah, dan tidak ada yang beruntung kecuali hamba Allah. Hamba setan tidak beruntung, hamba hawa yaitu hamba keinginan tidak beruntung, hamba nafsu ammarah tidak beruntung, hamba dunia tidak beruntung. Yang menguasai manusia itu kan 4 kan. Satu yang menguasai itu setan. Setan berupaya menguasai hati manusia. Agar apa? Agar jauh dari jalan Allah, agar jauh dari petunjuk Allah yang sudah ada di atas siratul mustaqim, di atas rel Allah yang lurus. Setan itu berusaha menggelincirkan kaki manusia dan bangsa jin dari rel Allah kepada keinginan mereka, digelincirkan. Ini usaha setan, sehingga manusia dan bangsa jin tidak sedikit yang hatinya taat kepada arahan-arahan setan, yang mengikuti keinginan-keinginan setan, yang tunduk kepada aturan-aturan setan. Yang dilakukannya adalah perintah setan. Kalau meninggalkan sesuatu juga itu karena perintah setan, harus meninggalkan. Kan? Lahirlah dalam kehidupan manusia warna-warni maksiat. Lahirlah dalam kehidupan manusia orang-orang yang tidak mengenal Allah, orang-orang yang menentang Allah, orang-orang yang tidak percaya kepada ketuhanannya Allah yang hak. Ya. Orang-orang yang menentang, mengingkari kerasulan para utusan Allah, orang-orang yang mengingkari kepada kitab-kitab Allah yang hak, orang-orang yang mengingkari kepada Islam sebagai agama Allah, orang-orang yang mengingkari kepada aturan-aturan Islam sebagai aturan-aturan Allah. Di mana-mana di muka bumi itu. Dan pengingkaran ini terjadi dari kapan? Dari zaman Nabi Adam alaihissalatu wassalam diturunkan, kan? Bahwa sebahagian dari putranya melakukan apa yang diinstruksikan oleh setan. Terjadi pembunuhan pertama dalam sejarah pembunuhan dalam kehidupan manusia itu yang dilakukan oleh putra Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Ini kisahnya diceritakan oleh Allah dalam Quran. Allah. Lalu terus setiap masa lahir manusia-manusia yang tidak beriman. Yang sudah beriman digoda oleh setan agar melepaskan imannya dengan berbagai cara, agar ragu, juga agar maksiat, agar berdosa, agar melakukan kezaliman, kemunkaran, agar melakukan kejahatan-kejahatan kepada sesama ciptaan Allah, agar membunuh,
agar menyakiti orang, kan? Agar menganiaya, agar mengambil hak orang lain, kan? Agar menceritakan aib orang, agar semua kejelekan-kejelekan yang hubungannya dengan sesama manusia, bahkan dengan sesama makhluk Allah lainnya selain manusia. Agar berani membunuh, kan, binatang tanpa haknya, menganiaya binatang tanpa haknya, kan? Itu semua instruksi-instruksi setan, arahan-arahan setan. Di setiap masa setan tidak pernah berhenti menggoda manusia. Lahirlah manusia-manusia dan bangsa jin yang taat kepada setan, yang tunduk kepada setan, sehingga kehidupannya, segala gerak-geriknya selalu atas instruksinya setan, arahan-arahan setan. Yang kedua, manusia itu ada yang dikuasai hatinya oleh hawa, oleh keinginan. Hawanya, keinginan. Hawa itu keinginan. Allah menciptakan, ya, keinginan dalam hati manusia, dalam jiwa manusia. Dan keinginan ini sering menguasai manusia, sehingga kebanyakan manusia taat kepada keinginannya. Taat kepada keinginannya. Bahkan orang-orang yang sudah beriman kepada Allah sekalipun dilupakan oleh keinginannya daripada Tuhannya. Lalu hatinya agar berpusat kepada keinginannya, sehingga pusat perhatiannya adalah apa yang diinginkan oleh hawanya. Lahirlah kehidupan manusia yang semuanya berkiblat kepada hawanya, kepada keinginannya. Terjadilah kerusakan-kerusakan. Karena keinginan ini akan melahirkan kerusakan. Keinginan ini akan melahirkan kejahatan. Bisa memperkosa gara-gara keinginan. Bisa merampok gara-gara keinginan. Bisa mencuri gara-gara keinginan. Kan? Lacur gara-gara keinginan. Judi gara-gara keinginan. Kan? Merampas hak orang, korupsi gara-gara keinginan. Dikuasai hatinya, ditundukkan oleh hawanya, dan lahirlah kerusakan di muka bumi. Insyaallah. Yang ketiga, manusia itu dikuasai jiwanya itu dengan nafsu. Dengan nafsu amarah. Nafsu itu ciptaan Allah di dalam jiwa kita, jiwa manusia. Namun nafsu itu kalau tidak terdidik dengan hidayah Allah, ya, nafsu itu sifatnya, wataknya selalu memerintahkan kepada kita kepada keburukan. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Berani membunuh gara-gara nafsu amarah. Berani memukul, berani menghinakan orang, gitu kan? Gara-gara nafsu amarahnya. Sampai berperang, kan? Sampai berani mati, kan? Ini gara-gara nafsunya, bukan cuma membunuh yang lain, kan? Ada istilah saya sampai darah penghabisan, padahal yang dibela-belainya, kan, bukan sesuatu yang mulia, bukan. Loh, kau berani mati ya, kan? Karena apa? Amarah. Kalau amarah sudah timbul, sudah menguasai hati, bukan cuma berani membunuh yang lain, bahkan berani membunuh dirinya sendiri.
Terjadi kerusakan itu gara-gara itu. 1 gara-gara setan, 2 gara-gara keinginan, 3 gara-gara nafsu amarah. Setiap manusia diciptakan di diri manusia nafsu. Ya, nafsu amarah. Ada berapa nafsu itu? Ya 1. Nafsu itu 1. Cuma nafsu ini bisa berubah. Wataknya ini bisa berubah dari amarah, bisa berubah dengan kepada lawamah. Kalau dididik dengan hidayah sampai nafsu mutmainnah, kan? Sampai nafsu radiyah, nafsu mardiyah, nafsu kamilah. Ya itu juga nafsunya. Ya, tapi kalau tidak dibina dengan hidayah Allah, maka nafsu ini akan tetap wataknya ammarah. Ammarah itu watak. Ammarah itu sifat nafsu. La ammaratun bisu. Artinya tukang, betul kan? Istilah kita. Kalau dibahasakan dengan bahasa kita, ammarah itu tukang memerintah bisui kepada kejelekan. Ya. Jadi jangan heran kalau keinginan kita selalu melakukan kejelekan karena nafsu kita masih nafsu apa? Ammarah. Dan untuk memiliki sifat mutmainnah daripada nafsu ini, itu harus dididik dengan hidayah Allah. Harus ngaji kepada ulama, harus menerima nasihat ulama, menjalankan nasihat-nasihat ulama, ya. Banyak mengingat Allah, berdoa kepada Allah. Dan nanti lama-lama sifatnya, wataknya berubah. Dari ammarah itu berubah. Nanti jadi lawamah. Ya. Apa lawamah? Lawamah itu wataknya mulai senang kebaikan. Ya. Senang kebaikan. Namun masih kadang-kadang, kan? Ini kalau longgar bentengnya, kadang-kadang apa istilah kita, nyincet, kan? Kadang-kadang nyincet tuh melakukan apa? Keburukan. Tapi kalau melakukan keburukan tidak lama-lama juga, kan? Suka sadar, suka menyesal, bahkan menangis. Kenapa saya melakukan ini? Saya sudah melakukan ini. Nah, menangis kan. Jadi kebiasaannya memang ingin kepada kebaikan, tapi kadang-kadang melakukan keburukan. Tapi kalau melakukan keburukan, suka cepat-cepat kembali lagi. Nah, ini nafsu apa? Lawamah. Nah, naik nanti ada nafsu mutmainnah. Apa nafsu mutmainnah? Nafsu mutmainnah itu nafsu yang sifatnya itu sudah merasa nikmat dengan Allah. Merasa nikmat di dalam ibadah. Merasa nikmat sholat, zakat, saum, haji, nikmat sodako. Sodako itu nikmat, bukan terpaksa. Nikmat. Jadi kalau saya hari ini belum sodako itu nggak enak gitu, kan? Nggak enak kalau saya belum sodako, gitu kan? Nah, saya belum memberi kepada yang lain yang membutuhkan dan sebagainya, gitu kan? Kalau hidup tidak ada perjuangan agama itu nggak enak hidup ini, gitu kan? Nah, mulai merasa enak, merasa benci kepada dosa, kepada kezaliman, dosa-dosa, benci, kan? Apa saya sebut dosa? Benci kepada dosa, kan? Nah, ini adalah nafsu apa? Mutmainnah. Kalau di bawah zikir, nafsu mutmainnah itu apa? Apa ya? Istilah sekarang play. Ya? Kalau di bawah mengingat Allah, play. Di bawah mengingat Rasulullah SAW, play. Gitu, play aja. Ya? Ini nafsu mutmainnah. Maka disebutkan oleh Allah dalam Quran, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Tatmainnu itu mutmainnah. Mutmainnah itu apa? Tenang, damai hatinya.
kan? Artinya nafsunya ini nafsu mutmainnah, kalau dibawa zikir tenang. Kalau hati kita dibawa zikir ternyata seperti cacing dina cuka, seperti cacing di dalam cuka. Dibawa zikir itu begitu, ya. Nah, itu artinya nafsunya masih amarah. Gak seneng dibawa zikir, gak seneng dibawa sholawat, gak seneng duduk di majelis ilmu, gak seneng dekat ulama, gak seneng dengar Quran, baca Quran, gak seneng, ya kan? Tapi kalau pop, dangdut dan sebagainya dimasukkan ke telinga, karena kurang dekat. Kalau belum dimasukkan ke telinga kurang dekat gitu. Tapi kalau ada yang zikir, gandeng, ya, jangan keras-keras, kan? Kalau ada yang zikir, ada baca Quran, itu kan, jangan keras-keras. Tapi kalau musik, gitu kan, aduh, nyanyian-nyanyian yang tidak bermakna. Di sana masih kejauhan, sini masih kejauhan, masukkan ke telinga, sampai tidur terus. Ini telinganya, Masya Allah. Nah, ini nafsu apa? Amarah. Nah, ini nafsu ini menguasai manusia. Nah, yang keempat yang menguasai manusia itu adalah dunia. Kenikmatan dunia, jabatan-jabatan dunia, kehormatan dunia, itu kan? Apa saja kenikmatan dunia ini juga suka menguasai jiwa manusia. Nah, Allah menurunkan hidayah kepada kita. Hidayah ini agar jiwa manusia jangan dikuasai oleh 4 penguasa itu. Agar jiwa manusia ini kan tunduk kepada Allah, taat kepada Allah, sehingga hidupnya segala sesuatunya semua dengan bimbingan Allah, atas hidayah Allah, arahan-arahan Allah. Maka beruntunglah orang yang seperti ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan maqam yang agung di sisi Allah, hati kita penuh dengan hidayah Allah. Dan mudah-mudahan ya, dengan menyebut-nyebut para kekasih Allah, berzikir, mengingat Allah, mengingat Sayyidina Maulana Muhammad SAW, mengingat mengagungkan para kekasih Allah, di antaranya Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu ali, doa kita dikabul oleh Allah. Semua dosa kita diampuni oleh Allah, aib kita ditutupi oleh Allah, derajat kita ditinggikan oleh Allah. Wabil khusus keberkahannya untuk ibu di sini yang sekarang mengandung sudah ke-7 bulan, dan juga anak-anak Buya ya, menantu juga kan, sekarang sudah mengandung, ada yang 7 bulan, ada yang kurang dari 7 bulan. Masya Allah, Buya sudah mau jadi kakek nih. Bukan mau, memang sudah jadi kakek kan. Dan juga diantaranya ya, kita semuanya, para jamaah-jamaah semua ya, dijaga oleh Allah. Ya, dijaga dan dijadikan anak ini sebagai hamba Allah yang Allah cintai, yang Allah muliakan, yang Allah ridhai, yang Allah hidayahi dengan hidayah yang sempurna, yang Allah taufiki dengan taufik yang sempurna, yang Allah sayangi, yang Allah hujani dengan rizkinya, dengan nikmatnya, yang Allah jaga dari segala kejelekan, dari segala kerugian, dari kejahatan makhluk, dari kejahatan syaitan, kejelekan hawa nafsu dan tipuan dunia, dan dari buruk-buruknya takdir, dipanjangkan umurnya semuanya, sehat jasmani rohaninya, lancar segala urusannya, dan di waktu mati mendapatkan husnul khatimah, mendapatkan syafaatnya Rasulullah SAW, dan semuanya dijadikan para pemimpin-pemimpin di dalam segala kebaikan, dalam ketakwaan, pemimpin para ahli ketakwaan, jadi ulama-ulama Allah semua, jadi aulia Allah semua, bijahin Nabi SAW wa bisri asal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adzan